السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم صل على سيدنا محمد الذي جاءنا بالحق المبين وأرسلته رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم. أقول داعيا ومتضرعا إليه سبحانه وتعالى: اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. آمين يا مجيب السائلين. Hadaratil muhtaramin, para ulama, para masyayikh, para pengasuh pondok pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, para ustadz, para guru ngaji, kong-langkong ajunan sè molja Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Atarid Siraj, ajunan sè molja Kiai Haji Muhammad Ilyas, wa man ma'ahuma minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Yang terhormat Ibu Hairiyah, janda almarhum Jauhari, beserta segenap keluarga. Yang terhormat sadhâjâ para rabu, hadirin muslimin, sebagian ibu-ibu muslimat rahimakumullah. Kalabân talafut alhamdulillahi rabbil alamin, ma sya Allahu kana wa ma lam yasya lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Mènangka ungkapan rasa puji syukur dâ' ajunanèpon Allah sè ta' bu-ambu aparèng nè'mat dâ' bâdân kaulâ ajunan sadhâjâ. Utamanya, è malem arè samangkèn kita bersama èparèngè èdhi sareng Allah, ètakdir kaangghuy bisa bersama istighasah dalam rangka mendoakan sadhâjâ almarhumin wal marhumat sè jumlana bâdâ 15, kong-langkong Bapak Jauhari bin Husain. Sè samoghâ'â istighasah sè ghellâ' ampon lastarè èlaksana'aghi bân dhâggi' bhâdhi totop kalabân du'a bân sadhâjâ sadaqah ka'dinto dhâddhiyâ sabâb dâ' sadhâjâ almarhumin wal marhumat sè èkasajjhâ, ètojjhu sareng Ibu Hairiyah, èsapora sadhâjâ dhusana, èpasalamet dâri sèksa kobhur bân fitnah kobhur. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghin, kaprana orèng Islam sè ngadhep bâdâ ka ajunanèpon Allah, ka'dinto dalam menghadapi kematian paling tidak itu berharap ada tiga harapan yang bisa diraih kaangghuy bisa dhâddhi orèng sè salamet. Sè partama èngghi ka'dinto bisa bertaubat sebelum mati. Yang kedua, mendapatkan rahmat atau belas kasihan dari Allah ketika mati. Yang ketiga, bisa dapat ampunan dari Allah setelah mati. Ka'dinto sè malolo èkadu'a sareng dhân kaulâ para ajunan sadhâjâ sè èkoca' ca'èng Madhurâ du'a salamet. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد. Pas è nga'-tengnga'an bâdâ kalimat, "وتوبة قبل الموت، ورحمة عند الموت، ومغفرة بعد الموت." Kaprana bilâ tello' ka'dinto èkaollè, èngghi ka'dinto insyaallah kabingkèng salamet. Ngadhep ka Allah ka'dinto lancar, bân tantona bhâkal abâli dâ' ka ni'ma uqbad dar otabâ darussalam, èngghi ka'dinto bhâkal abâli dâ' ka sowarghâ. Bilâ la abâli ka sowarghâ, palèman ka sowarghâ, ka'dinto bhâkal tapangghi bân Allah. Sabâb ulama dalam paham Ahlus Sunnah wal Jamaah ka'dinto ajellassaghi, "ترون ربكم يوم القيامة كما ترون القمر ليلة البدر." Kalian semua akan melihat Tuhan kalian pada hari kiamat sebagaimana kalian melihat bulan pada waktu purnama. Ka'dinto jelas. Nah, samangkèn ka'dinto para rabu almarhumin wal marhumat, ka'dinto èsuntik sareng kaulâ ajunan, injeksi maghfirah ba'dal maut. Samoghâ ollè ampunan setelah mati. Karena setelah mati itu dapat ampunan bilamana kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu tantona nyango duwâ'. Ponapa? Nyango dhibi', tobu. Bâdâ jhughân para rabu èberri' sango èsuntik bân orèng. Kèng sè palèng hebat ponapa? Sangona dhibi' bânnya' paghi' èsuntik. Ka'dinto luar biasa. Nyango bânnya'. Orèng odi' ka'dinto hakikatta adalah melakukan sebuah perjalanan panjang untuk menuju pada Allah. Al-Imam Asy-Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, ka'dinto para rabu mènabi alomampa ngastanè tongket. Kemudian ada orang bertanya, "Mengapa Anda kok selalu pegang tongkat? ولست بضعيف, padahal Anda itu bukan orang lemah." Kemudian Imam Syafi'i menjawab, "لأعرف أني مسافر," supaya saya itu tahu, jelas, sadar bahwa saya itu sekarang melakukan perjalanan. Nah, perjalanan itu bisa dinikmati, menyenangkan, bilamana sangona bânnya'. Mon ta' andi' sango, ngalènga'an. Dân kaulâ dhimèn taon 2008 haji, teppa' ka haji cè' mellassa, ollè njhâng haji. Molè, alhamdulillah, molè, marè orèng sejarah, pas èbitong, alhamdulillah, andi' otang sè setoran. Berangkatta dân kaulâ pajhât la ta' andi' pèssè sakalè, kaulâ nga'-lènga'an ngoca' ka binè, "Lu' ra, andi' bârâmpa sango, yâ?" "Andi' 2,5 juta." Taon 2008, 2,5 juta. Mangkat kalabân tawakkal 'alallah, berangkat. Dâpa' ka Sukolilo, èberri' sango. Èngghi. Èberri' sango bân pamarènta 1.500 riyal. Lè 3.000. Kèng tako' sè alowangna. Tako' bânnya' rèng asajârâ. Mon bânnya' rèng asajârâ kan butuh biaya, biaya rajâ kan. Ya, alhamdulillah, enten ta' èlowangè. Kèng la dâpa' ka Mekkah, ka Madinah, pagghun nga'-lènga'an ghi. Orèng acarèta can korma modâ, èko la seksek. Pas bâdâ polè, bâdâ carèta nè'-binè' ka'dissa', binè'an. Jhâ' rèng ghulâ katowa rombongan. Ka'dinto acarèta-carèta ka nè'-binè' dân ghulâ. Ternyata emmas neng Madinah modâ, Nyi. Ya, jân la jân seksek. Nèka padahal ghun Madinah, padahal ghun Mekkah. Perjalanan hanya 10 jam dari Bandara Juanda ke Jeddah. Ka'dinto marè rabu la seksek. Mon sangona sakonè'. Pas dâ' remma mon matè. Jhâreng kita sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Inqata'a amaluhu ampon. Pegghâ' ampon amalla, la ta' bisa. Ngèrèm SMS, la ta' nyambi HP. Ngèrèm WA, la ta' bisa. Ya palèng ghun bâ'-kobâ'ân è mèmpè ghânèka. Mon èyèdinè bân Allah, ona' kana' poto ghulâ bân sampèyan mèmpè. Mangkana jhâ' pon dân ghulâ. Kita ka'dinto para rabu jangan terlalu tenang karena banyak anak. Bânnya' ana' pas ngoca', "Tenang, matè bilâ bhâi." Matè iyâ. Abâs ro. 10 tang andi'. Arowa mon pas nyettor ghân tello' bhâi, bârâmpa tang kompoyna. Ngremmet. Mon pas sampè' di-budina maca surat Ikhlas. Ghân maca surat Ikhlas bhâi sakalèyan, ta' dâddhi aku mikir kowe. Mon enga'. Mon enga'. Ghâlânon. Kadhâng dân ghulâ bân panjhennengngan ka'dinto juga sudah memahami. Kita saja belum meninggal dunia, anak kita sudah tidak ingat kita. Èmellèyaghi sepeda motor kabbhi tello'an. Polana andi' ana' tello', mellèyaghi sepeda motor kabbhi tello'. Dhâng-kadhâng ka'dissa' kita sè nyettor kreditna, èmon ngredit, kèng kaprana jhât ngredit, jhât. Kita sè nyettor kreditan, motong gaji, dhâng-kadhâng panèka sak-tasaksek sè majâr kreditna sepeda motor tello' andi' ana'. Abâ' mangkaddhâ entar ka Jum'atan, usaha adârâ' ta' mèlo dhi' ana'. Nèka ghi' odi'. Dârâ mon matè. Mangkana ghulâ kadhâng segghut, maaf, maaf, prihatin dan agak kecewa sebenarnya ketika ada seorang tokoh masyarakat sambutan atas nama keluarga yang ditinggal, sahibul musibah, di atas kuburan, kemudian dengan jelasnya dan tegasnya menyatakan bahwa otang almarhum la tadâ', sudah dioper alih oleh na' potona. Padahal masih tidak ada penyerahan langsung dan kesanggupan ri ana'. Buktèna san ètagi, wah, ngoca', "Saporana ghulâ tarètan bânnya' jhâ' nagi ka ghulâ." Èngghi napa bhunten? Èdu'aaghi sadhâjâ panèka sè hadir, termasuk dân ghulâ dhâr tekka hajhât, panjhennengngan sadhâjâ bân dân ghulâ secara pribadi, dhâr ta' nyangkolna otang ka ana'. Samoghâ bisa lunas sebelum kita mati. Karena risiko nih. Risiko. Boh, malarat nèng polana rèng towa andi' otang, ompama andi' mobil sampèyan. Orèng towa andi' otang, la juwâl-juwâl nèser ka eppa' wa nèng lem kobhur. Malarat. Èngghi empèyan sanggup, binèna. Mon ta' èsarangap ghi' di'-odi'. Pangoca', "Oh, apa-apa, èkowa. Engko' bân-bân padâ andi' ana', padâ andi' kabhutowan." Dâ' remma, biasa begitu sudah yang terjadi. Oleh karena itu, jhâ' pon abdhina samangkèn ka'dinto, kita ka'dinto selama ghi' odi', ya, selama ghi' odi', torè pabânnya' sango. Torè pabânnya' sango. Nyango ponapa para rabu, paling tidak ada tiga. Lah ka'dinto, mari kita sharing dulu. Udah tello'. Sè partama, sè partama sè jelas, kaulâ sareng ajunan nèka ibadah mahdhona pateppa'. Sholatta, powasana pateppa'. Ta' osa hoso'. Mon jhâ' la ta' bisa. Apa dâ' remma? Jhâ' ghulâ sampè' mangkèn ta' lem hoso'. Mon pas bâdâ orèng ngoca', "Bhâjâng mon ta' hoso' dâ' ghunana," èko. Bânnya' rèng ambu rèya. Tèngghâl telepon sè syarat rukun pateppa', asholat berjamaah è masjid, oke lah. Ya, semampunya kita lah, kita sholat. Buktinya ada satu hadis sahih, rawahu Muslim. Ada sahabat dulu bertanya kepada Nabi Muhammad, "Ara'aita idza shallaitul maktubat wa shumtu Ramadan wa ahlaltul halal wa harramtul haram, ay ijtanabtuhu, wa lam azid ala dzalika syai'an, a adkhulul jannah?" Qala, "Na'am." Nabi, bagaimana pendapat jenengan bila mana saya pribadi, ibadahnya ini hanya sholat lima waktu, puasanya hanya cukup Ramadan, yang dimakan saya adalah yang halal, sesuatu yang haram saya hindari, wa lam azid ala dzalika syai'an, dan saya tidak pernah menambah lagi ibadah yang lain. Standar berarti ibadah saya. "A'adkhulul jannah? Apakah saya punya jaminan untuk masuk surga?" Qala, "Na'am." Iya, masuk surga. Amin. Mangkana pateppa' nèka. Ayo, salat. Jhâ' nget-nengnget rowa. Salat. Jhâ' nget-nengnget, salah la ta' hoso', wah, ghi' cè' modina, kan nget-nengnget nèka nyaman. Salah la ta' hoso', wah, ghi' cè' modina, kan. Itu, kan nget-nengnget nyaman. Tinggal, anu. Jhâ' nget-nengnget. Ah, ngghen, ngghen. Bâdâ ulama dhimèn, ghulâ enga' bhâi nèng kitab tasawuf. Bâdâ asmana Sufyan Ats-Tsauri, pernah dengar, ya? Sufyan Ats-Tsauri ka'dinto sè pas dhâddhi sala settonga sè pas dhâddhi rèng wali ka'dinto. Asabâb ponapa? Ternyata sederhana. Apa sè sederhana, Bil? Sebelum adzan sudah persiapan untuk sholat. Ada orang bertanya, "Kenapa jenengan melakukan seperti ini, Sufyan?" Apa beliau jawab? "Saya malu datang setelah dipanggil. Jadi saya maunya adalah sebelum dipanggil sudah menghadap kepada Allah. Persiapan menghadap." Gara-gara ghânèka ghi' wali bân Allah. Punya nilai tambah. Punya nilai tambah. Iyâ, padâ mon maso' kantor, Pak. Maso' kol 7, 6.30, la standby bâdâ kantor. Makè bân pimpin sampèyan, "Buh, ma' ghâghâ rè." Iyâ, makè la ta' èangghep ollè ponapa? Makè la ta' èangghep lembur, palèng bhunten kan mon ghun ko'-roko' kan ngalto' di pimpinan. Kan èngghi, mon ghun ko'-roko' kan ngalto' di pimpinan. Ya, ya, ya. Kan ngalto' di pimpinan. Jhâ' lè bherri'na bonus napa? Pagghun bâdâ. Yo nadhi. Kan nèka sè pas kala ka rèng-rèng kodhu paraddhu ka Allah. Co'-ngèco' nga' nèka rèng paraddhu ka Allah. La'-ngala' kasempadhân ghâruwa. Orèng tèdung, jâgâ. Kan èngghi. Orèng tèdung kabbhi jâgâ ibadah. La, co'-ngèco' nga' nèka kan nèka. Èngghi, la? Kita parappa'na so'-oso'na bhânta, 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 orèng paraddhu ka Allah, è dâlem atè ka'dinto aghuli terros, but-nyebbut asmana Allah. Co'-ngèco' nga' nèka mon ta' ètemmo orèng ghâruwa. Lepas dhâddhi orèng Allah, sèn. Kan nga' nèka. Ghi tèghâl pon, torè bismillah. Nèka pon torè pateppa' ibadah mahdhona. Yo, sampèyan mon pas Ramadan, colo' papowasa, èlong papowasa, mata papowasa. Mon satèya ta' bisa, pon, ta' bisa. Arèya dâ' remma. Ètètè, ya. Jhâ' rèng kita maso' nèng grup kantor. Masa' ngobuwâ not-nè'not rowa. Ta' ngèdhing kabhâr jhâ' bâdâ apa. Ini sudah bukan gaya-gayaan nèka pon. Nèka pon la dhâddhi kebutuhan pon. Dhu jhâ' SD tugas bân ghuruna la ngangghuy rèya. Enga' ri'-bâri'na sè ghi' virtual, online, kan ngangghuy rèya. Ana'-ana', èngghi. Makè embu'en sè ta' patè negghu'an nèka mangkèn kodhu negghu mangkèn. Sabâb tugas lèbât nèka, mon. Èngghi, nèka? Èngghi. Dhâri ghânèka para rabu nèka, bâdâ nèka. Dhinèng nèka nyamana la ta' nèng anu, pon. Telpon pintar, smartphone. Telpon pintar rèya rèng nyaman la pènter, soro nyarè apa bhâi la ghellem. Soro nyarè hadis, pèlak, soro nyarè Qur'an, pèlak. Ghi soro nyarè ghâruwa. Iyâ, masa' ta' ngartè, yâ. Jhâ' la padâ bur-lebburna, gitu. Jhâ' rèng abâ' ta' ngabâs, èngghi, èngghi. Abâ' ta' ngabâs. Bâdâ dhâng-kadhâng can akal orèng ghânèka cè' ngastètèna. Ngèrèm. Kita, maaf, maaf, kita percaya sama orang itu. Orèngnga katon wâro'. Dhâddhi èsangghu kèng video apa? Oh, jhâ' rèng la orèng ghânèka, mèn. Padâ bân ghulâ ngèrèm ka Pak Ji Arif nèka. Masa' ghulâ ngèrèm video ka nèka? Oh, mungkin Kè Musleh ngèrèm anu, ngara, ceramah berharga rè. Èbukka', pateppa' kan jârèya. Oh. Wah, langsung ètotop kan, man-èman. Pon, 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 pon. Lah, ghulâ, maaf, saya berbicara ini apa adanya di lapangan ini. Di lapangan, betul ya? Makanya, jangan pernah menyalahkan Allah ketika ada penyakit Covid seperti kemarin. Dan saat ini belum selesai. Itu sudah diinformasikan oleh Nabi Muhammad dulu. "Lam tadhharil fahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha illa fasha fihimut ta'un wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihimul ladzina madau." Tidak tampak dalam satu kaum perbuatan zina. Dan zina itu bukan hanya dilakukan biasa-biasa, tapi justru mereka mengumumkan diri. Ma' bisa rèng azina mengumumkan diri. Dâpa' mangkèn pon. Azina di-recording, di apa ya, di video. Pas kemudian direkam, kemudian disebar. Kita yang menikmati. Itu kalau seperti itu, nèka illa, ngangghuy illa. È adâ' ngangghuy lam, lam tadhhar. Iyâ, pas è budi ngangghuy illa. Nèka berarti adatul lil hasr. Berarti Nabi menyatakan pasti. Nah, iya. Pasti akan menyebar taun dan akan menyebar penyakit-penyakit yang dulunya tidak populer walaupun ada, tapi kekinian akan populer. Ngghi mangkèn nèko. Cè' COVID-19 sudah tidak sesederhana tahun yang lalu. Mon tahun yang lalu kan COVID-19, mangkèn varian baru cem-macem. B117, Delta, Alpha, Lambda. Apa iyâ, pon? Mon di B117 tarèng ghi' andi' ana'. Hah? Mon bilân kan salaman sè capo'. Mangkèn salèpan capo'. Kan begitu kan aturan dokter ya. Salèpan capo'. Aduh, jhân ngèt. Paèng arè bâri' ghâjâ' rèng matè. Ya Allah. Selang saot maghi pengumuman. Jhâ' Blumbungan ngabi' 150 masih. Èngghi, jhân sabulân. Oh, adâ' posang-posang, dâri posangnga, kor la ngèdhing kabhâr èlakonè. Padâ rèng amèmpè jhân soro ngènom landhân kapor la ngènom. Soro aghâbây katopa' serabil aghâbây. Ajâm lakè' la marè bellè. Embi' mayu, sapè mayu. Wah, la kabbhi padâ. Ya, kèng alhamdulillah mangkèn sudah mulai reda. Bân malar moghâ terrosa salamet. Amin. Oke. Bhâjâng, pateppa'. Mari bismillah. Nomor dua, ghulâ matora jhughân, pabânnya' dzikir. Bisa, la ilaha illallah, karena sè èsambi apa nèka? Sajâpon Gus Baha, guru. Umat Nabi Muhammad itu insya Allah masuk surga semua. Sajâpon Gus Baha. Kenapa? Karena umat Nabi Muhammad itu sudah diberi kunci surga. Masa kalau surga, kuncinya sudah ada di tangan, pintunya tidak mau dibuka? Apa kunci surga? Ngghi la ilaha illallah. Bahkan Abuya Said Muhammad adhâbu, orèng sè maca, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah." Dhâbuna Said Muhammad, orèng mon lebur maca'an rèya, maghi bhâdhânna è dhâlem kobhur ta' kèra èpancor bân tana. Mon la ka'dinto para rabu, atèna la èssè kalimat tauhid, dârâna dâlâ kenthel rèya kalimat tauhid, ta' kèra bângal. Bâdâ orèng binè' angko nè, nyamana Aisyah. Kèng bânnè rajina Kanjeng Nabi nèka. Nèka pottrana Ja'far Shadiq. Adhâbu sanèka. Adhâbu sanèka. "Ya Allah, bilamana Engkau menghendaki aku akan masuk neraka, silahkan, tidak ada masalah. Tapi akan aku seret kalimat la ilaha illallah nanti di neraka. Dan aku akan tampakkan kepada semua malaikat dan akan aku umumkan, 'Ini loh, saya masih dimasukkan neraka oleh Allah, padahal aku sudah membaca dan membawa la ilaha illallah.'" Ètantang. Dhâri angkona. Kèng sampèyan jhâ' ro-nèro, rèng dhâlem rè, rèng dhâlem. Rèng dhâlem rè, jhâ' ro-nèro, jhâ'. Ma' èko jhâ' rèng dhâlem. Nèka katoronna Ja'farus Shadiq, katoronna Ghustè Kanjeng Nabi, rèng dhâlem, la, neng. Ha, awak sampèyan mah ngonya, ngèrèng pamaso'. Potton, potton, jhâ' la pola. Potton, jhâ' la pola. La, rèng dhâlem rè. Rèng dhâlem, rèng dhâlem. La, la, dinah kala' sabiyasa. Jhâ' tang-tangtangan. Tako' ajlurut ongghu. Ha? Jhâ' tang-tangtangan. La, la, dinah, la, sè pentèng la maca. Maca kalimat tauhid. Iki. Dzikir apa lagi? Sholawat. Pabânnya' panjhennengngan maos sholawat. Ada satu cerita dalam Unsul Munqathi'in. Ada seorang ulama para rabu dhimèn, Abdul Wahid bin Zaid, ka'dinto punya pelayan ahli maksiat. Andi' kabulâ ahli maksiat. Tao-tao para rabu, kabulâ sè ahli maksiat panèka, mon bâdâ pejabat, ka'dinto nèng è adâ' malolo, pejabat-pejabat sè ta' ghenna kassa' ghânèka pelayanna, jâ. Ahli-ahli maksiat ngènom napa karo, ghânèka jâ pelayan. Tao-tao, ulama sè anyama Abdul Wahid bin Zaid ka'dinto para rabu, pas amèmpè, ternyata haddamma panèka ternyata èkamèmpè asalaman bân Kanjeng Nabi Muhammad. Allah. Asalaman amèmpè bân Kanjeng Nabi Muhammad. Ditanya oleh Abdul Wahid bin Zaid, "Mengapa engkau, ya Rasul, masih sudi untuk berjabatan tangan dengan orang yang ahli maksiat ini?" Apa kata Nabi? "Saya sudah tahu apa yang ia lakukan. Tapi pernahkah kamu tahu apa yang ia lakukan sebelum tidur? Dia sebelum tidur selalu membaca sholawat kepadaku 1000 kali. Sehingga aku minta izin kepada Allah untuk bisa menolong orang ini." Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan la pabucco', mon. Pabucco', mon la andi' duwâ', rè, salamet, Ka'. La ilaha illallah sareng shola-. Lah, nèka sè lucu kaulâ nèka, lho. Bâdâ sè lucu mangkèn kejadian. Ayo, ayo, pèrengngaghi. Cok, mohon maaf, tolong ini dihindari. Apa itu? Orang non-Islam, rèng kafir dâ' iyâ bhâi la. Rèng kafir maca la ilaha illallah, langsung dhâddhi Islam. Paham, ènggi? Mangkèn rèng Islam sè lebur maca la ilaha illallah, èkafèrraghi. Arè can Kè Sattar rowa, Pa'? Pasalèpan dimma rè to, kan èko. Hah? Yulang no. Molaè jân ngartè, molaè jân ngartè. Sampèyan mon tatemmo bân orèng sè bânnè Islam, maca la ilaha illallah, talqin la ilaha illallah. Islam langsung selamat. Darahnya dijaga oleh Allah. Bahkan kalau meninggal dunia pada waktu itu, surga langsung. Surga langsung. Tapè mangkèn bânnya' orèng Islam èpèr-kafèrraghi bân rèng Islam. Padahal dia ca'-bâca'na la ilaha illallah. Coba bayangkan. Mangkana kaulâ bân sampèyan tako' co'-tèkèco' ghâru, nèng. Dhâbu ghâru tako' co'-tèkèco'. Ampo dhâng-kadhâng cangkolang ka Allah, tako' pas dhâddhi mortaddhâ, torè. Lem rè saarè maca la ilaha illallah. Kadhi kèyaè ghi' bhuru atahlil. La nèka mon rèng Madhurâ nèka lebur ghâru. Jhâ' sakejjhâ' bhuru tahlilan. Sè bâ'-abâ'ân ghellâ' molaè ghu-lagghu, la ta' enga' ka Allah sè maca la ilaha illallah. La bâdâ ghi' bhuru. Sala ollè berkat. Cè' nyamanna Madhurâ nèka padahal. Mangkana, lu kah? Èman rèng ta' endâ' ka tahlil nyan ghuna. Èman. Sala èdukung bisa adzikir, paghi' iri' berri' kadhâng nèka. Dhu, ghi' korang apa? Korang nyaman bârâmma. Ghi' nèka. Shalawat polè. Ayo, pabânnya' maca shalawat. Jasadun tamakkana hubbu Ahmada fi qalbihi, tallahi annal arda la tablihi. Tubuh yang dalam hatinya itu ada cinta kepada Nabi Muhammad, tallahi, demi Allah, annal arda la tablihi, bumi tidak akan sanggup untuk menghancurkan tubuh itu. Yâ, kèng jhâ' bâ daftar marèn. Mon ghi' ta' nyambi jârèya rè kan. Ghânèka duwâ' nèka pon, torè dhâr-jhândhâr, mangkèn la nèngghuwâ sinetron bâca. Andin, loh. Man bur-lebur binè'an jârèya. Ikatan Cinta. Lagghu' ghângghu maca shalawat. Bilâ la marè bhâjâng, maca la ilaha illallah, pabânnya'. Samampuna, insyaallah. Karna ghulâ mon mator sampèyan, torè maca Qur'an, saarè 10 juz, ta' kèra bâca, jâ'. Ta' bisa. Jâ' nèng bhâsaan ta' hatam. Ollè bânnè bhâsaan. La bâktona bâjâna hataman ta' hatam. Ghulâ onèng èpatodus è Mekkah bilân. Taon bârâmpa? Iyâ, kèra bâri' sabellum corona, jâ'. Ajrukong, bâdâ rèng maca ajrukong sè nèka. Ghellâ' jâ' nyaman, bâgong jrukongan. Èbâsaghi bi' ghulâ. Apa nèka rèng Indonesia. Dhâddhi ajâ' Arab ghulâ. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kaifal hal?" Atanya, "Kuwais," can rèng ka'issa', "Kuwais." "Alhamdulillah, bi khair. Min fain anta, dâri ka'emma sampèyan?" "Kaulâ bi' kaulâ rèng Indonesia." Kaulâ ngoca', "Ma'lis, saporana." "Apa?" èkoca'. "Can ghânèka apa, yâ?" "Patoron ra sokona," kowe kaulâ. "Patoron sokona." Wah, atanya, "Lè, arapa, yâ?" "Lè," kan jeneng mon Arab-Arab ka'issa'an, ghuru. "Lè, arapa?" "Apa sè tegghu' tanangnga? Jârèya Qur'an, mushaf, cangkolang, kowe kaulâ." Bâ'na jârèya adina tatakrama, apa bâdâ tatakramana jâ' rèng bâ'na jârèya maca Qur'an? Wah, jâwâb nè, jâwâbna mabindul ka kaulâ. Dâremma jâwâbna? Yâ, èdingngaghi. Bâ'na molaè ghellâ' ta' ajhurukong kèng ta' maca Qur'an. Apa? Arèya. Adâ' kaulâ, Pak. Kondur ta' amin kaulâ. "Assalamualaikum," bi' kaulâ, Pak. "Assalamualaikum," bi' kaulâ. "Massalamah." Dur kaulâ, Pak. Apa jâ' iyâ engko' la, Pak? Kita ini mon urusan tata krama ngadâ', ghi. Mon na'-kana' kènè' ngajhi Qur'an, rowa ghâgghâr Qur'anna, bâdâ iyâ, ghi. Ngadâ'. Kèng soro maca. Adâ'. Ambung Qur'anna dulu. Padahal wahyu pertama, "Iqra', bânnè dha'. Iqra', bacalah, bânnè dha', letakkanlah." Bânnè iyâ. Sè bâdâ diletakkan. Dhâddhi ngala' sè ghânèka, la ilaha illallah bân sholawat. Ya, bukan berarti itu lebih tinggi daripada Qur'an. Saporana bhunten. Kèng kaulâ mator nga' panèka, polana sampèyan èngghi nga' nèka la kondisinya. Sanèka la, Pak Kamli. Èngghi kondisinya nga' nèka la. Sanèka la kondisinya nga' nèka. Terakhir, sedekah. Sedekah. Jadi, istilana ghulâ nèka, sanèka, Bu. Istilana ghulâ. Sè soro jâgâ bân ghulâ. Sholawat, maaf, sholat, sholawat, sedekah. Pamadhurâ, Bu, molaè ngartè. Salat, salawat, salabât. Nah. Salat, salawat, salabât. Nah, tegghu'i jârèya. Salabât rè apa? Sedekah, sedekah. Loh, ini jelas loh dalam Al-Quran, kalau sedekah itu, "Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib, fa assaddaqa wa akun minas salihin." Ayo, nafkahkan, artinya sedekahkan apa yang Aku rizkikan kepada kamu, sebagian sedekahkan pada orang lain, dhâbuna Allah. Sebelum datang kepada dirimu mati. Bila sudah mati, kalian itu bilang begini, "Duh, ya Allah, kenapa mati saat ini, kok tidak diundur besok atau lusa?" Itu kalau diundur sebentar saja, ya Allah, aku akan bersedekah dan akan menjadi orang baik. Duh, duh, ada lah. Rèng matè sedekah. Apa rèya? Sè sebbhut rèng 15 rè. Pas kalowar polè, aberri'na pèssè. Jâ' iyâ. Madhâggi' sè 15 rè, pas nyongko' ka rowa. Kemma tang nyama èko kan bâdâ salènna ro. Pas èyatorraghi ka kèyaè, bo makè kèyaèna buru, ya Allah. Bâ'-abâ'ân sè ghântheng nèka tarèng polana kèng cekka' nyabâ, Ka'. Sorban sè ghu-yanggu ini, songko' sè yanggu ini, polana ghi' cekka' ka orèng sè anyabâ. Coba ghulâ bân sampèyan matè, sarongnga, Pa'. Ghântong nèng è kamar, makè binèna buru. La èangghep din-dhâddhi. Nyaman la matè. Mangkana istilah dân ghulâ, palebur asadhâka pong-pong kita èsadhâkaè, palebur abâ-rebbhâ pong-pong kita èrebbhâi. Sakonè' ta' napa, iyâ kor la sadhâka. Masa' wa ngoca' ghulâ, "Sampèyan kodhu asadhâka sakèyan." Èngghi mon andi', mon ta' andi'. 1000 padâ, ka kotak amal, lo, èssè'è. Yâ, kotak amal mangkèn bânnè èssè'è, bâi kèco' bân na'-kana'. Kan bâdâ sè èokom, lo. La ta' toka-tola sakalè, na'-kana'. Jhâ' kotak amal. Pola. Duh, ya Allah, jhâ' mon na'-kana' satèya. Mon bilân kan èssè'è. Na'-kana' nè ngambâ amal è lorong. Bâ, Èkala bina kan. La ta' to-katola. Guh, sala jân. 1000 padâ. Jhâreng Kanjeng Nabi adhâbu, "Walau bisyiqqi tamrah." Makè korma saparo ta' arapa. 1000 ghi' larang, ghi' bu rajâ ghi'. Mamo ka sadaka. Kèng ghulâ ghun aberri'na pangomoman, è terminal rèng akemmè la 2000. Enten ghun anu ghun aberri'. Jhâ' ghun aberri' tao masa' sala dâ' iyâ. Èngghi bâdâ tolèsanna polana, kencing 2000 dâ' iyâ. Jhâ' ghulâ. Berarti pas mon sedekah 1000 saran bâ'na kemmè. Mon can ghulâ iyâ, betul. 2000. 2000. Oke, mon akemmè 2000. Sedekah, mon sedekah. Kaulâ pernah konjhângan nèka ka Palengaan, ka Palengaan. Kembhâng nyamana. Perbatasan Palengaan Dâjâ. Kembhâng. Lah nèka bâdâ kèyaè adhâbu sanèka. Abdhina andi' tarètan, Ki Musleh. Bâkto sèdhâ ka'dinto marè kobhurraghi ollè bârâmpa arè. Kobhurrâ nèka tèra' bân ennor, yâ. Puh. Adhu, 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 can ghulâ. Napa sè èkalako, yâ? Ternyata sederhana dia itu. Kèng ka'dinto ta' sempat akaluwarga, sobung omor, Ki Musleh. Tarètan abdhina binè' ka'dinto. Ah, terros kadhi ponapa? Ka'dinto mènabi lè-mellè ta' tao nabâr, bâli'i lebbi'i makè 1000 èko. Oh. Wuh, mon binè' laènna, wah. Panabârâ bânnè la. Bârâmpa jilbab èko? To 50, 70 rapa'i. Togel tengnga. Saparo togel tengnga, Pak. Itu sebenarnya, maaf ya, bukan berarti kita harus meniru beliau. Enggak. Cari cara lain bisa memberikan jasa kepada orang lain, begitu. Èngghi. Mènabi ghuru abdhina almarhum Kiai Hasyim Zaini, Kiai Haji Muhammad Hasyim Zaini, Nurul Jadid Paiton Probolinggo, rahmatullah alaih, rahmatan wasi'ah. Ka'dinto para rabu, mènabi ngojek jhâ' pon dhimèn. Ka'dinto ongkossa. Nèka dâri ghulâ. Bâdâ sanèka kan? Mon ka beca', nèka ongkossa. Nèka dâri ghulâ. Bâdâ sanèka kan? Wali bâdâ nèka. Bânnya' masyhur, ittifaq nèka jhâ' wali. Yâ, ghulâ bân sampèyan. Ah, sedekah. Ah, sedekah. La nyarè na'-kana' yatim, ghuru jhâ' la adhânte' bulân Sora mon. Bulân Osa, bulân Sora. Lah, mon bulân Sora, ghuru, bagus lah, kan, bâjât bâdâ tuntunan. Kèng di luar bulân Sora, torè na'-kana' yatim. Ndak usah pakai uang. Dalam hadis, "Wa at'imhu, wa at'imhu min ta'amik." Berilah makan dari apa yang kamu makan. Dhâddhi, mon sampèyan adhâ'âr satè, beri satè. Jhâ' beri tempe, dâ' iyâ, la. Dhâddhi, mon sampèyan adhâ'âr satè mangkèn, ngolok na'-kana' yatim, beri satè, yâ dhâ'âr. Tapè jhuko'na satè, seperti yang kita makan, kosot cèthagghâ. Sallè kosot cèthagghâ, apa yang akan didapat? Yalin qalbuka, atèna sampèyan lemmes. Wa tudrik hajataka, sampèyan bisa nyosolèn hajat sampèyan. Dhâddhi, andi' hajat napa bhâi. Jhâ' sakèngnga, anu, ghuru, na'-kana' yatim, ghuru, jhâ' sakèng, maaf, maaf, bekasar. Kennèng ghâbây parajâ'ân. Arajâ syar'i nèka nyamana. Sesuai bân syariat. Dinah makè koca' arajâ. La nyarè na'-kana' yatim, sampèyan adhâ'âr roti, bâgi roti. Iyâ, Na', roti. Kosot cèthagghâ. Begitu, sederhana kan? Yang kèng kita tahu. Mèla ghun la nyarè yatim sè embu'en raddhin, moro. Kèng ètolong bân bu'-embu'en, ro. Yoser bân bu'-embu'en. Allah, iyâ mon polana, iyâ sapa sè ta' anu? Iyâ, jhâ' padâ terro kèya kèng ta' bisa. Oh, bâ'na nyaman la rèng lakè', Ka'. Ta' osa fake munafik. Iyâ, kèng ghun bâdâ sè mampu, bâdâ sè ta' mampu, sanèka. Iyâ, bâdâ, kan. Jadi, tipikal macem-macem orèng lakè'. Iyâ, bâdâ sè mampu, bâdâ sè ta' mampu, termasuk ghulâ ta' mampu. Iyâ, la ghun la no'-ghuluno' èbâr. Torè nemmo na'-kana' yatim, sampèyan, "Yâ, Na', anu, Na', kasango 1000." Kosot cèthagghâ. Nèka jhânjhi rè, Pak. Sè ajhânjhi bânnè pejabat, Pak. Sekali lagi, sè ajhânjhi bânnè bupati, bânnè gubernur, bânnè presiden. Mon ghuru kan segghut, Ta' sesuai bân janji bâktona anu rowa, kampanye. Ta' sesuai. Mon rèya, sè ajhânjhi sèra? Nabi Muhammad, Ka'. Tantona Nabi Muhammad nèka ta' bângalla janji mon ta' kèng bâdâ dâri Allah. "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Nabi Muhammad yang beliau bicarakan itu bukan berdasarkan hawa nafsu, tapi berdasarkan wahyu. Dhâddhi, nèka sè èkaollè. Atèna lemmes, tekka hajat. La nyarè na'-kana' yatim sanèka nèka. Ya mon yatim towa. Makè engko' la yatim. Mon ghulâ bânnè ghun yatim, ko'ong. Enjâ' kosot, cèthak dâ' apana. Alah, alah. Sè na'-kana', wah, na'-kana'. Sè na'-kana', nah, pon, sanèka. Saya kira ini yang bisa saya sampaikan. Malar moghâ bâdâ manfaatna. Saporana mènabi bânnya' kalèro, bânnya' sala, ka'dinto mohon maaf, bân janjina dân ghulâ majât sampè' 7.30. Polana ghi' langsunga ka Sampang, pas langsung ka Jember. Èngghi. Ka Jember, lagghu' pagi ka'dinto langsung bâdâ acara, lagghu' malem jhughân bâdâ acara, pagina sè dâpa' ka kanto polè. Dhâddhi Bang Thoyyib ta' pulang-pulang.